Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Прививкӕ скӕныны фадат ис Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Уый тыххӕй рагацау хи ныффыссын хъӕуы терапевтмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы куыд цӕуы вакцинаци, уый сбӕрӕг кодта Калоты Дзерассӕ. Цӕмӕй хъӕрзыс, зӕгъ-ма йӕ? Ныртӕккӕ ницӕмӕй. Ницӕмӕй. Дӕ состояние куыд у? Дӕ буар дзӕбӕх у, нӕ? Ницӕмӕй хъӕрзыс емӕ, уӕдӕ дӕ къух сцӕттӕ кӕ. Кӕцыфӕнды къухты. Ныр та кӕд дӕ фӕнды рахиз къух, кӕд дӕ фӕнды, уӕд та галиу къух. О. Хъабанты Белла прививкӕ кӕй фӕнды скӕнын, уыцы адӕмимӕ рады ӕрлӕууыд. Вакцинӕ цӕуын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты. Сылгоймаг йӕхӕдӕг у медицинон кусӕг. Ӕртӕ къуыри размӕ райста вакцинӕйы фыццаг компонент. Ныр ӕрбацыд дыккаг компонент скӕнынмӕ. Белла ӕмбары, куыд ахсджиаг у ацы низы ныхмӕ прививкӕ скӕнын. Рынчын нӕ уыдтӕн, мӕ бинонтӕ рынчын уыдысты ӕртӕ мӕйы рӕстӕг фыццаг волна куы уыди, уӕд. Мӕ кастӕн сӕм мӕхӕдӕг медицинон кусӕгтӕм фӕрынчын уон, уымӕй тӕрсын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ скодтон вакцинӕ, ӕнӕниз хъуамӕ уон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрбацыдтӕн мӕ иу эд скодтон, фыццаг компонент скодтон. Ныр та мӕнӕ дыккагмӕ ӕрбацыдтӕн. Афтӕ хъуыды кӕнын, что хъӕуы прививкӕтӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ ахӕм карз низ у, ӕмӕ дзы бирӕ зиантӕ дӕр уыди. Поликлиникӕмӕ ӕрбаластой гам-ковид-вак ног парти. Ам ӕрвылбон прививкӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дызӕрдыг чи кӕны вакцинӕ райсынмӕ, ахӕм адӕмӕн дӕр сӕ нымӕц къаддӕр нӕу. Уый тыххӕй прививкӕйы размӕ хи равдисын хъӕуы специалисттӕн. Уый лӕмбынӕг ӕркӕсдзӕн ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзӕн, ис сын ӕй скӕнӕн ӕви нӕ, уый. Поликлиникӕйы ис сӕрмагондӕй прививкӕгӕнӕн кабинет. Дохтыртӕ архайынц санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ, уыцы домӕнтӕ та гыццыл не сты. Рынчыны куы бафӕнды, цӕмӕй йын вакцинӕ скӕной, уый тыххӕй ӕрбацӕуы нӕ поликлиникӕмӕ ӕмӕ бацӕуы дохтырмӕ. Дохтыр ӕм лӕмбынӕг ӕркӕсы, йӕ тӕвд ын сбары, йӕ рӕуджытӕм ӕм байхъусы, лӕмбынӕг ӕй бафӕрсы, цы низтӕй хъӕрзы. Дохтыр куы бамбара, рӕстмӕ у рынчын ӕмӕ цӕттӕ у вакцинӕ кӕнынмӕ, уӕд ӕрбацӕуы мын ацы кабинетмӕ. Ацы кабинеты та йын кӕнынц вакцинӕ. Ӕмӕ ма кӕнӕм вакцинӕ ГАМ, ковид-2. Мах уыцы вакцинӕ райсӕм морозильниккӕй, инфекционный кабинетӕй ӕмӕ йӕ ӕрывӕрӕм нӕ процедурный стъол. Уыцы стъолыл вакцинӕ атайы йӕхи уагыл, уӕлдӕф, уаты цы уӕлдӕф и, уыцы уӕлдӕфмӕ гӕсгӕ иу 15-20 минуты. Уый фӕстӕ цалынмӕ уый тайа, уӕдмӕ йӕ журналы ныффыссӕм рынчыны, ӕмӕ рынчын ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ ампула уже куы сцӕттӕ уа, уӕд ын ӕй скӕнӕм йӕ къухы. Бирӕты фӕнды ӕмӕ бирӕтӕ кӕнынц. Прививкӕйы агъоммӕ, стӕй йӕ фӕстӕ гӕнӕн ӕмӕ амалӕй хи хъӕуы хъахъхъӕнын. Уыимӕ ма йӕ ӕртӕ боны укол нӕй хуылыдз кӕнӕн дӕр. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, вакцинацийы процедурӕ у барвӕндон. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны процедурӕ ацыдысты 14 902 адӕймаджы. Уыдонӕй дыккаг компонент райстой 11 377-ӕй. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.